Shvngbe kaq svng pàmvrà dèni nø angwà nálni lvbán 31 lvbán wa we svng tuq ráshà we íe. Bø̀ì we pèmè nv̀mchv̀ng maq, dèni nø shànshér vsvng rìò we angni wa nø mvcvtshì we angni tiqni gø íe. Dèniò mòngkà taq shànshér vsvng rìò angni nvng cing we mòngkà kèní tiqdongcè dvshv̄nglv́m íe. Shànshér vsvng rì wa we taq muqlàng móngdàn svng tuq bǿì we vsvng rì angmaqò pvlàcè rì svng shǿn mvyǿ we íe. We shànshér we vsvng rì taq nøngmaqí sháì we vsvng rì gø vbá we dø tiqdvchá nøngmaqí mvsháì we vsvng rì gø vbá longe. Angmaq shvngbe nø mònggv̀n rvgaq mvdv̀m cúnshì yà ngì we vsvng rì wani íe. Wervtnø nøngmaq vsvng wa we lvpat svng tuq ráshà we nø shànshér we vsvng rì, shànshér we pvlàcè rì bǿn lúnlv́m í we svng cingshálv́m dèni wáshì we shànshér vsvng rìò we angni taqkèní shvdøma we íe. Ngà nà vdè nø ya lvpat kèní vlē bǿì mèpvng shànshér we vsvng rì bǿn lúnlv́m shóngshàìe ma? Shànshér we vsvng rì bǿn lúnlv́m dvpvt dvzaqshàì we íe ma? Dèni rø vdu we gvray dvbùshv̀ng mòngkà Màtí lèga 5 tut 1 ciq kèní 12 ciq vdòng taq shànshér we vsvng rì bǿn lúnlv́m dvpvt Yesu Kristuí dvkv́m ráà we dvgǿng shvmv́nkà vshvtkà svng yv́ng lúnshì we íe. Werì nø tiq pvlàcè mvshv́mhoq dvshá dǿmshì rì, vní rvyù rvyúng vsvng rì, vshø̀m nøt cipshì vsvng rì, vbì døngman lòng svng mvrøt nø bv́l vsvng rì, pungwà vsvng kaq dvsházā sháò vsvng rì, chuq nøt mv́ngshv̀r vsvng rì, shvngøt vsvng kaq shvrv́m shvráò vsvng rì nvng døngman tvrà rvtnø dvki vrè lv̄m vhǿ mò vsvng rì, vshvt ngà dvpvt rvt vsvngí namaq svng shèyǿmnøng nø dvki nàrènøng taqsórí namaq dang mvdìng we kà mvgv́m angpv̀npv̀n shø̀n ra we nàhǿmnøng vsvng rì nø ìshøt ìgv̀n èlúnnønge wa nø dvkv́m ráà we íe. Angmaq shvngbe nø muqlàng móngdàn svng góng lúnlv́m vsvng rì íe. Vrá nø angmaq shvngbe nø shànshér we vsvng rì bø̀n long we gø íe. Wedø shànshér we vsvng rì taq vbá lúnlv́m wa we nø nøngmaq bashà rìò tvnù mvnggá tiq lòng gø íe. Interview tiq lòng taq vsvng lvpat taq rvyù rvyúng we tvrà, krvt cǿm we tvrà, nøt tǿnshìlv́m tvrà vshø̀m lòng wa we nø kapà rì íe ma wa nø svra tiq gǿ svng rø nòe. Ang taqkèní vrá vtà nò we nø vsvng lvpat taq rvyù rvyúnglv́m tvrà, krvt cǿm we tvrà nvng nøt tǿnshìlv́m tvrà vjǿng wa we nø shànshér we vsvng rì mvbø̀n lú ngì we tvrà ni íe wa nø vtàn ráà we kà gø vl we íe. Nøngmaq tiq gǿ vrv̀m nø shànshér we vsvng rì bǿn lúnlv́m tvrà angpv̀npv̀n ang dang dang kèní kàngpè Yesuí shèngøt ráshà we íe. Wewa mvtaq nøngmaq kaq svng tubúm dvbvngālv́m dvpvt shànshér vsvng rì gø nøngmaq dvpvt èzíā ráshà we íe. Nøngmaq lvpat tvrà taq krvt cǿm we tvrà yvklv́m shìwv̀n angpv̀npv̀n vkǿn ra we rvtø̀ taq nònggùn kùngà lushì shvla we shànshér vsvng rì gvzà vl we íe. Shànshér we vsvng rì wa we svng vní dang kèní yv́ng lúnshìe. Tiq, shànshér we vsvng rì nø gvray mòngkà svng gvzà kv́m we cv́n dvgøm dvzaqshì we vsvng rì íe. Gvray nvng angò mòngkà wa lòng svng gvray angí èzí bǿshà we té vtv̄ng we gø̀mpaq tiq lòng íe. Welòng gø̀mpaq kèní lvpat cúnshì we vsvng nø shànshér we vsvng bø̀nlv́m nv̀mlat mvpv́ng gø íe. Wetvrà svng cíngsháò we shànshér vsvng rì nø gvray ang mòngkà kèní lvpat zíshì høqshaq shvkse wáshì nø muqlàng móngdàn bv́ngkà svng góng lún we vsvng rì íe. Nøngmaq tiq gǿ vrv̀mí gø gvray ang mòngkà svng mvngūshìlv́m vko vkv́ng rì vtoshì lú nì we íe. Vní taq Yesu Kristuò lvpat mvshvr svng èshø̀n lú ngò dvgvp wurgáng tvrà svng vna mvdaq long we dø shànshér vsvng rìò lvpat mvshvr wa we taqø angmaqí wà ráà we bv̀nlì nøt mvcø̀n laqyà rì vbá rà longe. Pàwálv́m wani angmaq shvngbe gø Yesu Kristuò wurgáng tvrà taqkèní cúnshì ráì we vsvng rì í rvt íe. Yesuò wurgáng tvrà nø angmaq svng shànshér vsvng bǿn dvzv́r we í rvt, angmaq nø we tvrà svng shóngshì we vsvng rì íe. Angmaqí ríò we gv́ndvng svng shìwvt rì wa nø cúnshì we mvvl. Wurgáng tvrà nø angmaqò shànshér we tvrà wa nø shóngshì weí núngà we tvrà ni íe. Wervtnø shànshér we vsvng rì angmaq nø shìni høqshaq Yesu Kristuò wurgáng tvrà gvray mòngkà vdòng taq cv́n dvgøm nø vl ráì we vsvng rì íe. Wervt nøngmaq tiq gǿ vrv̀m gø Yesu Kristuò wurgáng tvrà taq tv̀ngdv́ng rip lúnlv́m dvzaqshì rà we nvng angmaqò laqyà mvshǿrrì kèní cv̄nshìlv́m shvdǿm we íe. Nøngmaq shvngbe nø shànshér we vsvng rì taq vbā lúnlv́m dvzaq dvkv́ngshàì wedø tiqdvchá gvrayí ègo bǿshà we nøngmaq nø vdè tiq lvpat shvngbe yvklv́m angpv̀npv̀n vhǿm lú ngì we ínìgø ang jejú nø nøngmaq dvpvt luqpø̀n we í rvt dvgǿng shvmv́n kà vshat kà kèní nøngmaq svng tvrà ètóngā rashà we íe. Wvng nø dèniò shànshér we vsvng rì bóy angni taq dvtit tvlē we mòngkà yadv́ngte taq na ròe. Mòngkà tashìnøng we vnvm chvngrì shvngbe kaq svng oqà.